dijeron, el viento del sur empujará al hombre para que alcance los caminos que lo llevan al viento del norte. Y así se hizo. Y el viento del sur es el que nos empuja en cada uno de nuestros caminos. Nos ayuda a seguir adelante cuando nosotros como hombres estamos desmayando. Pero también crearon el viento del este y crearon el viento del oeste. Y dijeron, el viento del este y el viento del oeste no permitirán que el hombre se desvíe de su camino. Y es así como nosotros los hombres de maíz, desde que somos concebidos, tenemos una meta, tenemos un camino, tenemos una línea que seguir y tenemos quienes nos hacen caminar por ese camino. Pero también nos dieron el regalo más esencial de la vida, el calor. El calor a través del fuego. Ese fuego que no solamente nos va a servir para cocinar nuestros alimentos, ese fuego que nos va a dar calor, ese fuego que nos va a acercar con el calor humano a ser mejores en nuestras vidas. Y por eso nuestros dioses, nuestros ancestros, Tepeu y Cucumats, nos dieron el fuego. Y todos vamos a cantar la alegoría del fuego. Vamos todos de pie. Fuego, fuego, calor nos une ya. Fuego, fuego, que hasta el cielo suba. Que viva la llama del fuego. Que viva sus llamas. Fuego, fuego, el calor nos une ya. Fuego, fuego, que hasta el cielo suba. Que vivan las brasas del fuego. Que vivan sus brasas. Fuego, fuego, el calor nos une ya. Fuego, fuego, que hasta el cielo suba. Que vivan las llamas del fuego. Que vivan sus llamas. Fuego, fuego, el calor nos une ya. Fuego, fuego, que hasta el cielo suba. Bueno, recuerden que la fogata, Fuego ya encendió. interpretación, más o menos de cómo es el fuego. Muchas gracias. Había una vez una familia que vino a acampar. Era un padre de una madre que va a eran ser nuestro sitio. tenían tres hijos y estaban porque habían venido a este cerro y tenían planeado venir a acampar a este lugar. Ellos se ocuparon desde muy temprano, ya que tenían planeado hacer una cena familiar que ya habían planeado desde hace mucho tiempo. Entonces se reunieron en una cabaña. Pero quién está ahí. Luego de eso de que ya se habían organizado para poder hacer el hijo menor, que se llamaba Diego,
Le había pedido permiso a sus padres para poder ir a jugar con un amigo que había encontrado durante su recorrido. Voy a ir a jugar con mi amiguito que está por allá. Dale, Pero cuidado, cuidado. 10 minutos. Ahí regresan 10 Ellos minutos. estaban muy felices ya que habían la cena familiar iba a estar lista. Luego de que ya habían pasado algunas horas, los padres de Diego se preguntaban en dónde estaba Diego, porque la cena ya iba a estar casi lista. Tenía una preocupación, entonces mandaron a sus hijos para ir a buscar a su hermano. No, porque no creen esos pies, muchachos. Vení, pues. Ay, ahora te toca buscar conmigo. ¿Y Diego? Ay, no, yo le dije que 10 minutos y que no se tardara más. No habían podido localizar a Ay, su no, hermano. malo. Entonces, ya que no lo podían encontrar, regresaron muy tristes a casa. Ya era tanta su preocupación que entonces toda la familia se dedicó a buscar a Diego, a Diego. ¿Dónde estaban la carpa? Necesitamos ir con el encontraron. Yo. Diego. Diego. Le pedí. Pero sorprendentemente habían descubierto que su amigo era un cristiano. Diego. Luego habían descubierto que era el guardián de este bosque. Diego, ¿qué te pasó? No vaya, no te digo nada. Luego de que investigaron por qué Diego estaba en ese lugar, por qué su amigo, un anciano de repente, descubrieron que él era el guardián del bosque, que estaba en su forma humana, cuando en realidad era un pájaro guardián del bosque. Entonces fueron a hablar con él. ¿Vos sos el hombre de la casa? Sí. El hombre de la casa. Macho, Guardián. ¿Por qué se ha llevado a mi hijo? Háblame, pues. Como hombre. Él ha sido elegido para ser el siguiente guardián. Son niños, no estás viendo. Los niños son el ser más puro que con su generosidad y bondad sabrán a quién proteger y a quién no. De tanta opción que tenías ahí, tenías que llevarte a mi hijo pequeño. Es que ellos... Luego de que tristemente le dieron la noticia que él sería el nuevo guardián de este bosque, ya no volverían a verlo en su forma humana de nuevo. Se reunieron su familia, ya que había sido la última vez que lo veían. Luego de eso entendieron que en realidad era un beneficio para este bosque, ya que no podía estar como un guardián. Así que se alejaron y dejaron el bosque. Bueno, menos gasto, por favor. Y así fue como Pedro se convirtió en el nuevo guardián de Bingo. Mira, para premiar a nuestros hermanos de la comunidad, nuestros hermanos menores de la unidad, les van a dedicar a ustedes un aplauso. Vamos, pues, vamos, unidad. ¿Siempre listos? Pero párense. Párense.
¿Qué tenemos que hacer? ¿Qué tenemos que hacer? Aplíquenlo. Primero empieza con un dedo, luego con dos, después con tres, luego con cuatro, después con cinco, después con cuatro, después con tres, después con dos y después con uno. Muchas gracias, hermano pastor. Pueden sentarse nuevamente. ¡Viva!